Marolok-olok maakalangi marsurak manang tanoon dia depan di Tuhani alanu ngaro ibana endehon hamuma di Tuhan sada endenai baru ainunga di pampahen ibana akahalongangan nunga ditupahi siamundai dohot tangan nanabadiai ibana nunga di pabotohon Tuhani atuaona nunga di papatar ibana hati goranai dia dopan dia kaparbegu nunga diingot ibana asini rohana dot hasitonganna dibagas ni Israel nunga di daluhut ujung ni tanon hatuaon di debatata marsurak-surak paho alesandok tanon mangolopon Tuhani pangiar masuaram marolop-olop jala marende mahamu puji hamu Tuhani mardongan arbab dohot suarani ende marolop-olop mahamu di jolo di raja ima Tuhan mardongan sarune dohot suarani sabka Haleluya, haleluya. Nunga bisar dihita ari haluaoni, panodang bolon marsinodang do di tanoon. Betahamu ale akka bangso